Myszka. A czego nie idziesz? No? Chodź troszkę do mamy. Chodź do mamy. Szybko. Idziesz do mamy czy nie idziesz? Chodź do mamusi. Bo to dla Oliwy filmik nagrywamy. Idziesz czy nie idziesz? Szybko do mamy. Oj. To nie było idźcie. No proszę, idziemy. Oj. No co ty? Co mieliśmy filmik nagrać? No. Zrób chociaż ze 2 kroki. Hop. No idziemy. Tutaj. Oj. Noga się podwinęła. To jeszcze może parę kroczków. No. No.